Wa mer wierklech wëllen e qualitative Wuesstum erreechen, da musse mer d'Bierger mat op de Wee kréien. An ech sinn iwwerzeegt, datt mer d'Leit mat op de Wee kréien, wa mer de Leit soen, wat hei um Spill steet, wa mer de Leit Kloerheet aschëdde vun de Staatsfinanzen, wa mer de Leit net soen, 't ass alles an der Rei, Mir hu Sputt geschaaft, mir maachen Iwwerschoss. Mir zielen de Leit, Nee, mir hu kee Sputt geschaaft, mir hu keng Iwwerschëss. Wann een de Leit erkläert, datt eise Pensiounssystem esou net kann finanziell iwwerliewen, alles dat muss een de Leit soen. Wann ee mat der Géisskan iwwer d'Land verstreeë geet, da fënnt ee jo net gläichzäiteg eng Akzeptanz bäi de Leit, déi zouléisst, datt d'Leit soen, Majo, mer mussen ëmdenken och an eiser Konsumpolitik an a verschiddene Politiken. Mee d'Leit si bereet, well de Gros vun de Leit hei am Land wëllt keen, datt mer haut Scholde maache fir enger Kategorie vu Leit nach eppes bäizesetzen, an dat op Käschte vun de kommende Generatioune vun eise Kanner. De Gros vun de Leit hei am Land wëllt dat net.